चिड़िया या गौरैया छोटे आकार के पक्षी होते हैं जो घरों के आसपास आमतौर पर पाए जाते हैं। ये सामाजिक जीव हैं जो उड़ने, चहचहाने और बीज कीड़े खाने के लिए जाने जाते हैं। चिड़िया की लंबाई लगभग 14 से 16 सेंटीमीटर होती है, जिसमें भूरे सफेद रंग, छोटे पंख और तेज चोंच प्रमुख हैं। नर चिड़िया में पीठ पर लाल भूरे रंग की धारियां और मादा में सादा भूरा रंग होता है। ये 27 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ सकती हैं। ये कच्चे घरों या पेड़ों पर घोंसला बनाती है और एक बार में 3 से 4 अंडे देती हैं, जिन्हें 15 दिनों तक सेती है। अनाज, बीज, फल और कीड़े इनका मुख्य भोजन है, जो फसलों के लिए लाभकारी है। इनकी औसत आयु 12 वर्ष तक होती है। चिड़िया पर्यावरण में कीट नियंत्रण करती है और किसानों की सहायक मानी जाती है। ये मानव संस्कृति में प्रतीक हैं, लेकिन शहरीकरण से इनकी संख्या घट रही है। Sparrows or house sparrows are small-sized birds commonly found around homes. These are social creatures known for flying, chirping, and eating seeds and insects. The sparrow's length is about 14 to 16 centimeters, featuring brown-white coloration, small wings, and a sharp beak. Male sparrows have red-brown stripes on their back, while females have a plain brown color. They can fly at a speed of 27 kilometers per hour. They build nests in raw, mud houses or trees and lay 3 to 4 eggs at a time, which they incubate for 15 days. Grains, seeds, fruits, and insects form their main diet, which is beneficial for crops. Their average lifespan is up to 12 years. Sparrows control pests in the environment and are considered helpers to farmers. They are symbols in human culture, but their numbers are declining due to urbanization.